Thixo uyamangalisa. Ukho umuntu more than 20 years esemithandazweni yami olapha ngamgqibele igele engumuntu owayeventa kum ezuma namhlanje yaphakanyiswa kuthiwa umama unkwentsha ngosilapha ebheke bantwana nezonta mazi tu because asazange linda eva wasemithandazweni yami asikuphina lo mntana pheke ndahlala nomntana kwentombi omncinci umntana wayemhlophe efana naye esihlale ephendle sincokole ngazi gazi kuphina sithi masikhuphe simbeke kuba uyigele endala apha khona. Oh, we serve a very fair God. I'm so happy to be here because ulindani mazi eqaleni engakazani notata Nkwentsha. Brother Nkwentsha ngimazile yami ngichange ngikazani. Kodwa we praise God for that. Ngubani nanibonile mosihloko kuthethwa ngayo. Kodwa angikwazi ukudlula ungachazi ngoba kuba iBhayibheli ayinangxaki nokukhayisa. Xa inengxaki nento esikhayisa ngayo into nangithi hayi khayisa kodwa sikhona ungakhayiswanga. Andibulise ibandla yemini ACS. Busotata busomama. Ndibulise boys and girls. Egama kaYesu amen. Ndicela ukubuza apha kuni boys and girls ukuba bakhona napha kuni ababezi adventurers kaSisinduthu. Oh, kodwa ke nilo kodwa inoba bemhlaba sesikolweni babe no brother. Amen phakathi nendawo. Okay. Konke benzani buza yona. Okay, God. Mna ke ndimama uGebe. Suka phakathi eMonti. Make ndithi ngoba umama kancinci angikwazi umaqhayisa. Ndiye ndachata lexesha elithatha ngayo. Ndachata nobhuti one-disability. Uhamba nge-crutches. Ndafosa imathazi engafuni ekhaya. Ndafosa imathazi engapasanga isithomini. Ndafosa imathazi ngekho nento apase kuyo. Ndimi qha umpasisa. Ayazi nomsebenzi elonto. Ngishala umuntu. Xa uthathe ke nomuntu one-disability uyaqalisa ukonga kodwa ade engaguli. Ngabe una extra job kuye kodwa engaguli ne. Ubunziki ke uyamazi kakhulu. Kuthe kusenjalo ndafumana umzukulwana u17 year old efunda my only daughter. Ndafuna umzukulwana kanti une-disability naye. Wathi ngethuba befama uyahamba ngalo wangena kwi-wheelchair. Uthe sekuyi-wheelchair utata wafumana ingozi. Wangena kwi-wheelchair. Disability yesibini. Uthixo ke wanipha amandla. Ndine-support system selali yonke. Ndine-support system senkonzo. Ndine-support system. Ba ebengena umuntu ongumama athi ayifuna ukwenzela nje washing bayithi kanti ndibona ukuthi igawuni exesha mhlawumbe ukuba uvasa. Uyayibona ba unzima. Kuye bahamba kubomi lo mntana wavela into yoba akublind akaboni. Yavela into yoba akakwazi uginya. Yavela into yoba akazukwazi ukutya. Yavela into yoba uzawuzithuma esibhedlele. Yavela into yoba akakwazi uthetha. Yavela into yoba half deaf lo mntana. Kodwa ke sikhona into yakwazi uzenza. Lo mntana ukwazi ukubonisa emotions zakhe. Yambona uyalila ngevoice yakhe. Uyambona xa onwabileyo. Uyambona uthixo ke uyakhupha xa unabantwana bona hlobo ungayasela. Kuthe kusenjalo ndine-wheelchair zam zimbini ndimane ndibuza ecaleni ukuthi andizange ubone uzone-wheelchair ezimbini. Hayi udala ndiyamzange ubone. Endisawukhangela ndiyafuna nokukhangeliswa. Inoba yinto ebethe umuntu besithi ke anawulunga ndithi ngaphakathi ebezawulunga entwenini yeyami amandla nawo wanikiwe ngawale. Uzawulungelani ndizawulungelani kweyami. Mine is to support you, not ndithi ndiyalunga banganawo sithethe ulunga nongalungi kwakho nezakho ndifuna kusibhasi. Okay, kuthe kusenjalo ndafumana ingozi yemoto ebhede. Kwathiwa into enelithambo likhavara top. Isikapho siphelile sizawufakelele. Ngaphethwa petch.
Ndakhansilishwa ke bekhansilisha abana uthi ngathi glad to be alive ka ngoba namsena kuthethwa kuba kuthiwa akuzophinda ke mama ube nenwele uzawukhala kabantu njengomuntu otshileyo ubona awusiphinde ube nenwele kodwa ndithela nawe nje inwele zihloko yonke thank God ndabuya esibhedlela ndicinga ngala mini yengozi pha ndijonge ixesha singashiywa ngulothe mkakhe amalaka ndiyangixaka la nto because uba nayo bumini ifani yokwenda ndandithi uba nayo bumini ifani yokwenda yazi ngokuyilona ingathi wazalelwa kwiswa ngokulothe okay ndafumana ke uthixo wandisindisa kuloo ngozi ke andithi ndikhumbula yonke into ndabakhumbula abantu besithi akanawulenza mama katamadini anawulenza ixesha heavy nje no strong ndimamele yonke loo nto and ndandibhilive basenikwenye indawo abanyanisile ndenzani ndicinga inoba yinto enjani thixo ke wandincedisa kuloo sinye engozi ke ne kuloo sinye engozi ndandikhangeleka njengomntu ophazamisekileyo ndingaphazamisekanga ngoba ndithi mapolisa ndizithetha ntoni na phone number zethu ndikhutshwe ke kwikhumbi mvase kuthiwa ayisibakhuphe sokwe mayivuswe ndathi nkosi yam iligalelo ipetrol yathi yathini inoba nayivuswa ngaba odwa jonga wakhona uthi makaqoba athi hayi nankumntu ewe andakhupheka kwindawo ekhupha abantu babaphumeki kuba ndi-helpless but thanks be to God apho ndikhutshwe khona nemangenyanga into endayithethe epoliseni oqanda ndathi polisa ndicela kufonelwe phaa endlini kuthiwe phaa endlini bankufonelwe i-ambulance iyothatha laa mntana kuba utyande opening lakho akazi abantu endlini abakwazi umtyisa bona ayolala esibhedlela apho azawutyiswa kakuhle ndathathwa njengomntu onguzincinci njengomntu eyi ndabadam ndiliyeke ndithi uxolo polisa wethu mama nguwedingi ambulance uthetha nge-ambulance abanye abantu kanjani lethu upolisa ndicela ukuba okay mama upolisa ipolisa ndinomntana one-disability pendlini ndikoma nje ndabona umntu ipolisa ekuthiwa xa libiza ngumama wamawele ngathi mama wamawele usam ndincede ndi-understand ngoba kufuneka laa mntana lalepa weva umama wamawele uthi ndafonela i-ambulance yaleyo okhatha ukuba alale ityile ngetreatment yakhe ndagula ke ndalala esibhedlela ndangentlangasi yoonontlalontle kwiimeko ezithile ndibanisa nogqirha kodwa kaphinde apha abantu mabahambe aba bantu kwacaba utata yena uthi hayi mna uba ndihanjiswe ndawulala andifuna uya home tonto hayi ke washiyeka wathathwa umntana wafunela uhome wenkaqo wayohlala ehome yafunyana ebhala ndabeke ndihlukene nayo bahamba ke ubomi utata wasekhaya wangena kwiziyobisi notywala ngendaba ye-disability yesibili wacaba akayamkeli le nto uthi uthi kunjani na kukho abantu abaninzi abangena-disability for bandiphinde wayeka nasemsebenzini phambi kwexesha impilo kwakubi kwabuhlungu ladlakadlaka ikhaya wathi kube ne-disability wathuma abantwana siyobisi abantwana kuthi yakwa-village 3 ntanam ngigqibele ekuseni ngigqibelo ngesabathi le village 3 lesikhonza kuyo uzawubaleka u-10 aphinde kuyane kutala phinde sihambe ngosenkonzweni sizike ngosifike emini enkonzweni kwathiwa amagama bongonolate ndithetha uba ke bazifumana kwiziyobisi ngolo hlobo batreyineka bebancinci akhona amathuba afuneka mna mama ndithi nizicunsulele into zikatata wenu funeka ndibethe ntoba irayithi nakanti andiyazi kodwa ke mandingcolisa icuntsula into ndala andiyazi sazalani bahamba ubomi ubuhlungu ndikwazi ufika enkonzweni efuna umsebenzi zinxibe ekhaya ndikhozihlele hayi mandikhandifake irollo hayi lingekho nethuba koomama niyazi masiyasipenda ixesha esipilini ne andingekho lo thuba uncubela phaa uhambe kuba ixesha limkile bahamba ubomi abantwana 3 of them bakwimeko yokuthiwa ngamaphara 2 girls and a boy
babe kule age ke yosisinduthu omnye wabo is 1998 omnye 2000 namhlanje bakola meko yeza flops zincikwazi ngani izithende ezimnyama thela abantwana bakulo meko ngenye imini kuthiwa makuthandazela abantwana enkonzweni ngibona ixesha thandazela abantwana enkonzweni bathandazela abantwana benkayo bathandazela abantwana ndivuke ngomso uphu amyoli nabethu uphi amyoli vuwe hayi mntana kodwa ingweli kusenza morning man ingathi bethu amyoli naye kodwa phezulu khombo omnye kanti uamyoli kusasa uthethe ngefaith okhona wathi kwathandazwa enkonzweni ndafika Sunday morning ndisithi hey let me exercise the little faith I have because ntwanani bendibangiphetha kwi-mustard seed abebhekini yamkhali ngoba ngoba bendiphethe bengazoyibona mina kuba izawutshona labathini beningazoyibona tu apho Yesu asinike ukhona isize it doesn't demand from us inkosi mntana ngokubhexesha umculo mankangaka sibeke kwenyisini nawe uzungashiyeki ungabiyoleli because le isabantu abawuqeda phezulu ayifuneki izawuphazamisa phela nje kuyo phinde incede kuhla thixo zakukhumbule nawe yakukhumbula so i-mustard seed uthixo ndiyathanda mna kasayizi andinike ndihlala ndinaye andiyazi noba i-benefits benethini kodwa ndibe nazo nabantu incumela abantwana ngiyiphathe ngoba usinike ndiyayithanda lento esenzile umzekelo it doesn't demand from us ufuna nje intwanana ukuthi akho basithi ngaphansi kwe-mustard seed intwanana yento ingeke cause umswekile so ndavuka Sunday ndisithi Nkosi yokhangela umntana umuntomazana abanye kisi ndiyabazi babaphi kwikhaya lokutshabalala lentshutshiso lo mthetha ngalo lo wayintanga yalo ntomazana that kwakuthiwe ubonwe khwiki sayisuka ikhwiki izibone namhlanje that isava sanisahamba ana address i-address yami kusathana enye ikuyehova ayazi ukuthi omnye wabo uzandisa so ndibawenza operation abazalana ndibawenza operation yemen ndikubladaki ndibawenza operation yemen ndithe kanzawuphuma wafika usisi othile umama udayile wathi uyetawuni nawe ndathi ndiyetandizama ndikuse ndingaba awandisasa wethu uyadresi yam la endisiwa kuyo ingapha esizulwini andizokhokelwa ngumuntu uyesu uzandibeka apha sisho nje nosathane uyakwazi ndathi xa sifike takuthi ndikuse uphi ndandibeka apha enandozi ingathi iqala apha ngaphambili khwini ndiyiqala kuqala ndafika ke ngahamba unomcinga ke umuntu onemehlo uhambe sithe iqwalasela every girl engathi igcwele ijini iqwalasela nomdakazana wami ndafika apha kwi-left hand e-right hand athi Nkosi i-address kuwe kanti antyanga ndifuna umamela ngendlebe zikamoya Nkosi yam ndiphe ndifuna umntana I want to see my daughter ndeba only one please Lord ndathi ndithathe right hand check ndafika kwenye indawo kukho right hand no left hand ngathi into hamba straight take left hand hamba straight ndanoma yezi yaphela izitrato ndiyangaselwandle ndafika kwenye indawo ndathi Thixo kunuka umntana babadesa ichild ahlale epavementini ndiphethe uGreat Hope ngokwanomfunda ndiyamphika nje mntanam ndimntanam ndithe ndisahle kwabe kwi-students phaa eziselayo ezi-students ezi omnye wabo wawa isi-boys kwahlekwa ndawunceda abantu ndithi ayibona ihleka ntoni ephukelwe yibhotile emiqolo nasebhotile ndaphinde ndohlala kulaa ndawo ndisahle kule ndawo kwakwi-footsteps ezizangapha zakuba zifika waqhubeka lo mntana wathi mbhoxo ndathi ke make yho sana lam kunini abantwana besiwana kule ndawo kutheni uphakama sisi wathi yena mama suthi ndingumntana kubantu bawo ndantongonje intona ndoyika nam ndoyika uthile yintona kathi ungigombeke uvela phi ungathi uvela phezulu hayi ndikhubekile nam ndayoyika le nto yenzeka apha
Jesus Christ. Did you say anything? Oh, we said anything? Mama, did you want to do that? There's a no, there's a mama was a crap. That is show me. Go about go on, but no mama dances dancing. Don't make up on my number. Only this way long. Together we are answering tight. Kuba apha kuwe kuzawufika into eyafika inyama eyafika nokuthini ngasondithathe kudala ngakuthatha usencinci over 10 years ukolwam ndayincedanga nto uzawuthathwa nguThixo ngokwakhe nothi mna sithe sisahleli wafika ngenye imini ngamshiya ke kulaa ndawo wafika ngenye imini ephethe le Bhayibhile ndibona ntoni kule Bhayibhile ndibona umlilo le Bhayibhile inzima ke fuba bendisula nayo ingumthuthu kodwa xa unoyiqoba apha akukho nento uthi mama uthe waphela la msisihlala thina abanye abantwana sasinda mna abangakhange bathe ncane nokwa ukutsha ndinale Bhayibhile batho isikolo sesabatha uthethile wathi uthetha menzina kodwa ithethiwe apha into ethi abantwana bethu nakweza ndawo bakuzo bashumayela ukudla ngokuthi mama ungqamena hayi bawuqokela ubunqe wabuya nale Bhayibhile ndiyabuya mama zobeka le Bhayibhile waphindela le Bhayibhile ithe yangqongqa la ndlu yaphela ukuthi ndandoyibone akuzikhona kuyasindiswayo kodwa apha akuthanga nelincinci lesibhayibhile yilento ndithi andikwazi ufika ndingathethanga ngamna endaweni ngoba akuthiwa ngasingayiqhayisa qha kudipenda siqhayisa nento qhayisa ngaye mna uyesu uyesu bethuna usiphethe kunjalo everyday ndicela unxibo lokwenyani not imask ndithi inkosi in spite of it all ndicela unxibo in spite of it ndicela ipeace in spite of it ndicela ukonwaba uvakala uba ndinike wena mhlawumbe libali liza kukwenza mani wamkele nawe uba ijeni kodwa inendawo iphela kuyo umyeni wami ke waba kwimeko erongo wade wasweleka uxolo mzimbi bangaqalisa wade wabeke uyasweleka wabeke kunjalo mina sweleka yi-care meeting phayimoti care meeting kamfuso unondo uthi banakhe indawo engcwele ndihlale phakathi kwakuthiwa iveki yonke bangabantu kabangabakhaya bayazana umfonela everyday uthomnye ndizawuba lapho ngesabatha umyeni wami ke ebengengomntwana besabatha ne balapho ngesabatha bedini sibonane boyana uthandaze ungalethi wheelchair ingcolisi kodwa that morning ndithi vuyana ukuphakama amin sivuka ngekho right into kwazi inkonzo wahlinyembeza wadifuna enkonzweni wacela uxolo ngabantwana abatrained iziyobisi wathi ndikushiya nabantwana abayilemeko kodwa uThixo ukhona akusoze abantwana bafele pha cela uxolo ngayo yonke lonto ngo5 ekuseni insimbi yesixhenxe besempili akho ngqina akho nto ndithi kunithemba lolona ukuba manje ngikhumbule nedot ngithethe ebantwini bomzayi uqala ngo5 hayi wathi ngase kubekho umuntu othi kama basiyovela emzayini bayo wena le nto kuthiwa yebethuna yisana umphanga kuba xa ndikhapha abantu abasumphanga nje ndiba ukuthi ababe nami ndandusele manje abandenzela bakwenzekela kuwe sikhonza uThixo njalo so namhlanje ke ezingoma zalapha eSabatha ziye zapolishwa kumngondaba eGinsberg iGinsberg ndiyayibanga ke ngento ezimbini enye yazo zizithali zepetrol yakhe usikelela ke follow kusha ngezandawo zifolowisa ngokuqala vele ezithali ngit osikawisikelela ngantoni noseGinsberg yafanselana ndiyayibona uwoodwork inhlapha ngasemva kodwa yeyikhitha ngiyama ngingena ngathi ngathi bedroom yami kwanto ayigalele apha nami khona kosibayisikelele bethuna ukuvala nje okungqini uphaa phansi kwe-Beatitudes phansi kwe-Beatitudes kukwi-statement esithi trials of life are God's workmen to remove the impurities from our characters ukawavigana kaSathana anditsho ubungcwele anditsho uba kenzanga nto trials of life are God's workmen to remove the impurities from our characters uze ukawavigana kaSathana nama
ngoku and kuthiwa sawuvuma ingoma mina ke ndidlawothe abantwana khawujula izulu lakho usixelele kuthiwa thanga xatha mos but azidingi ngathi xatha nalo kuthiwa trone unayo le trone kuthiwa into ngelosi unayo le nto ndithi khawukhophela izulu lakho apha ndidla ngothi ke nalo izulu lakho nasitrone ndithi mntane nakukhanya vela nalilanga ayilozulu akho langa pha khawutsho izulu lakho izulu lami mazi isithathu segolide ngamasango buza athixwe okanye avulile athixwe alozulu awakhavula awujula izulu lakho izulu kuthiwa sacula ingoma ezithile zezulu sipractice yona apha uzawuvuma nje umthabelele abantu sipractice yona apha ethi ke izulu endinalo nathi kukho ne-wardrobe because ininzi into ethethwayo yengubo ngoba ekulungisa ngesimhlophe ngoba ngoba nefuna ne-wardrobe pha uwardrobe yakenkulu othula ingubo lomlungisa bethu uthi hayi wethu uthi uyisayo kufana namadlakadlaka mondlalo mhlangazulu ecingweni kodwa uye uzawuvula wardrobe yakhe athi wow. So asizukwazi uhamba nje these are God's workmen sisenzelele zikaThixo aqoqe izimilo zethu ngayo ayikho enye nangani nje umngcwabo ngomso nibuhlungu ngaba siyahleka phakama indwendwe bekuye kuzawuba kwindwendwe apha ezindweni kubuhlungu those are God's workmen uThixo laa nto lemon and lemonade sata mjuli lemon athi yesu lemon ndiyayithanda manje kusekuthi nayo le nto isikhathaza yazi phakwa khathi kwakho into ekuthiwa yinansi controlled fires okuvutha umlilo bazi abantu basefama okuvutha andiyabona phezilalini ngitho efama vutha laa mlilo unalaa ngca yokwenza amagoma nokumethe ngokusehlotyeni kwenziwani icebo koko laa mlilo awunozikhontroleke kuthiwa masigqwagqwe masemamflake ndaba nithini kuthiwa masitshise around the house plate yard kwenza umlilwana ukhawulezise ngoba into ayitshayo yomlilo ayitshisi indawo eseyitshisa sikwi-control fires sikwi-control fires kuba kuza umlilo edibasisafuna nayo nenye nomsindo kaThixo Thixo akafune kakulungisela thina ngokusenzela i-control fires ukuthi ufika laa mlilo mkhulu indawo yomlilo ithi ayitshisi indawo eseyitshisa i-control fires. Number 2, leti kusindayo Petros noDorcas khandulisa umama kaDorcas bahamba noPetros lento sisonga thonga utata bababu. Number 2, khona ofasilingo manje ifake enhloko nawo amandlaso ifake enhloko lonto ikulingene awuzubhalisela thina uthi indlingene ungathi but private prayer Nkosi nasenhlizweni yazi akho nto kaluthixo usimane sithatha uThixo umuntu anqabele kodwa umnqabele uThixo and exercise the little faith we have and ibase ezingqondweni xa uthanda inkosi khasiphukhona ngiyajonga mina ngithi uthi ivalete siphukhona Nkosi uzazi nephi ukholo ukholo oluphiwe malisebenza yiba ngathi usiside ngapha endlini ube umuntu because uthetha izinto eziheavenly ezimpossible ngenxa yokuthena uthiwa suthi Nkosi ndiphi ukholo gqiba uphakame mina ngokuvula icingo ukuchilo ngolesibili Nkosi ithi awufika into efuna ukholo apply doesn't demand much master seat iyatshona kule mithi kule mini uThixo uyasazelela trials of life are God's workmen remove the impurities from our characters siya esisimile uthi awufika sikase sikwazi reflector yena mna kanje jonge reflectors nasebusuku neza overall sneaker ndincinga floor because masisile unaphakathi kami amen uAbraham kuthiwa makaphuma a rich man nangona kuthiwa ingangenganga ukuba ingene izulu kodwa is one of the odd ekwathi phuma mistake yokuqala izaphuma nomtshana ungabizwana nkosikazi wakhe waphuma noBratera uyise wahamba naye yalibaseka into endleleni kaYehova ngoba kwakufuneka kuqale kusuke apha
ngoba kwakuthiwa ngaphume noSisarayi qha nezixakana nazo nenkomo zakhe nalokho waphuma ke nefamily wahamba ke ngoku ehlonipha utata ke onamacebo ayegilana nalento kaThixo de uThera wafa de uLothe wamkhetha isicala wemka wahamba uAbraham necebo wayibizelwe nezakhe izinto asihambe lo mhleba ke ngoku sizaba apha process le family ngabe iphuma naye kuthiwa lost wife but kwakutata girls ba kwabakhwenyana pha okay inoba ke waphuma nazi girls zakhe nkosikazi kodwa bafika benda phaya isifundo sithini kuwe kulonto le if apha uye wakhona ngendaba yokudibana nentombi kaLothe eyazana noThixo wabe wena unguwaphaya izulu limnandi ngoba xa zaziyovundiswa la family nabakhwenyana basebencedakala eyoba bangancedakala naba choice yabo azoyiphila sifumana ibali kuGenesis 19 I think ngikhathazile mina uma uLothe angafuna ligama ukuthi ngifuna Lothe yabo uLothe wamkela izithunywa ezivele eSodom Lothe umthana intana eBraya kaAbraham so nguyise masifunde ke Genesis 19 verse 1 to 26 zafika izithunywa ezo zozibini eSodom ngokuhlo uLothe ehlele esangweni leSodom uLothe wasibona wesuka waya kuzikhawulela waqubuda ngobuso emhlabeni wathi khanibone izinkosi zami khaniphambukele endlini yomkhonzi wami wenu nilale nihlambe inyawo zenu nivuke kusasa nihambe indlela yenu zathi hayi solala estratweni wasijohoka kunene zaphambukela ke kuye zangena endlini yakhe wazenzela isidlo wojane zonke ezingena kugcwele zadla ke kaloku singekalali amadoda alozi amadoda aseSodom ayihawula indlu ethabathela kumfana esakuxheko ndiyabulela ukubizwa apha because zandinothise into amaxhego ayikhona nawo kule zanganqanda otamkhuba hayini indwele babepha bethi khupha apha isidudu bonke abantu bevela nasekupheleni kwawo bambiza uLothe bathi kuye aphi na amadoda angene kuwe ngobusuku wakhuphele kuthi swazi waphuma uLothe waya kube emnyango waluvala ucango emva kwakhe wathi musani ukwenza into embi bazalwane khanibone ndineentombi ezimbini ezingazani namadoda mandikhuphele zona kuni nenze kuzo ngoko kulungileyo emehlweni enu ke kulamadoda musani ukwenza nto kuba angene ngenxa yoko emthunzini wophahla lwam sinobuhlungu besisifundo kulo Mzantsi Afrika sikhulu kuthe ke xa bendiphanda ukuba bakutheni azadancama abantwana bakhe athi yayihlazo wesalo eyokuritshwa komuntu omdala yayihlazo elibhetele yokuritshwa kwentombi engasani so i-culture into ukuhlala wayezama kona ukuba ibe into ebhetere noko ngabiyo but ke ngosiva kabuhlungu ngegirls zethu uzawukhupha zona lutata sikhumbule ke asithethi ngaThixo ngoba sithetha ngomoni ongubani onguLothe asizuthi ayinhle lento ayenza bathi khwelela bathi khanibone ndinentombi okay bathi khwelela bathi abatamkhulu abafana bakhe bathi lo wezayo ngokuphambukela uhlala egweba ngoku sakuphatha kakubi wena kunawe besuka indulumba phezu kwendoda uLothe asondele beza kuqhekeza uqala siyamkhumbula umphambukeli lapha ezweni ne ukhuthuzwa loo nto ukuba uphambukele ke apha ngonwabi kakhulu endiyenza into esingasenzi
amadoda lawo asolula isandla sawo amngenisa uLothe kuwe endlini alivale ucala awabetha ngokumfama amadoda abesemnyango ethabathela kwencinane esakwenkulu asidinisa ke ukufuna umnyango awumbamba athi umnyango asivale angaboni umnyango khona isithunywa zezulu sifikile apha izulu iyababonisa amandla nceba yalindi emntwini emonini kuba lo futhi akasingowala cha kuthe nxa yemfuyo apha endleleni kwacaba makakhethe make siboneke ifamily le alifuni siphume nomama uLothe qha size family ekhutshwayo engafuni kuphuma eyayizizelisa andilento yokuyeka lomgwebo yayincamile yasizilisa inabo into yobusuku phakathi eyayizizelisa uthi umbhalo uthi ke the danger of a heart that lives physically but stays emotional ewe kusenokwenzeka apha izulu kanogogo nesilapha sonke nangoku ngakumbi thina bantwana ngento esizile kuba kuyathi kodwa yami yathixha ngokuphawuphuma sometimes ukubona duma enasken bantwana kuthetha umuntu wakwaye ne sometimes siyalibunyali andaba kulibala thini basasike sangabantwana noba abantwana bayazi basasike sazi girls okanye boys kodwa ukhona libele ke ndibe naxa omama behleba girls uve uba omama zange bazi girls abavele bangoma and nina asilibelanga ba ingxaki nesilingo zenu soze sifike kwezethu thina kukho amabali apha kuthiwa wawuhamba uyodlala abanye abantwana ushiye ubeka isitulo phansi phezu kwebhedi usobathise wenze ngathi nguwe aniyenzi loo nto niva nina nenzani nikhona endlini akulayitile phansi kwengubo izilingo zenu zingapha kwengqondo and mna ndithi head off xa nikhona enkonzweni ndithi yo abantwana ayibanisi into abafunayo I think wendiza ngeteksi kuthiwa ndicela imenzi ndicinga ke mna ke ukuthi ndicela amanzi kuthiwa ke ikhona thunyoni beteksi ikhona imenzi ndicinga khinzo thina ngabikho amanzi ndithuba kukhona imenzi lazi imenzi nje i-ladies zona zinzima bazalwane abantwana ngathi babe khona enkonzweni ngathi bathi abantwana bakwimeko zayo kudala babakuzonaka uBulote sithi thathani bona bhetele ngicela unoba thini sibona ke apha ingozi yokuba lapha wathi kakawukho apha umama uLothe ngokwelibali asigqibanga kodwa siyaqonda mose bade bagqayiswa nesandla sesithinga sezulu sabakhupha emasangweni vuthele ngesango siyabona zasithi zakudala bazazi fenswa ngodongo olude apha ngaphezulu bese sistrato kuhamba amajoni efuna ubona inhlola nayo yonke into epha esistrato besisikhulu sideki hamba kuhambe ubone isekude into ba intoni sizabhaya ngathi intoni abe pha so xa kuthiwa wakhutshwa kuwo umzi ithetha uba wakhutshwa kokwabo bakhutshwa egeyitini kokwabo bagxamisiyane intombi zakhe ezimbini utata uLothe umama uLothe because asibava abakhonyana ngoku babe ngabaphaka kade so hayi chichi sawahamba nabaphaka ngelisitheni xola into endigqiba ithetha yasichaphazela kweMzantsi ngathi ngithetheni ngathi ngithetheni so so khumbuza mama uncane akhutshwe esangeni lakhe lakowabo uLothe kulo mzi wakowabo waphinde wakhutshwa kwelaa sango likhulu leegeti ezistrong wakhutshwa nakuzo yaphinda yahamba kuthiwa wabashiya phaa kude ukuze bangachaphazeleki into eza kwenzeka nantsi ke ngoku into ibekwa yokokubana ningeni inganyeki left incline superfunders aynyeki awunyeka ke awujiki wonke
akwazi unyeka november machula akwazi high skill so nganyiki I think lo mama xa uyaleziwe awunazi ba nomama wanyekisisa wanyeka noba yengu nje nokuva apha ndingazi and ndandikade ndicinga uba abantwana babeshiyeke phaa into yamnyekisana abantwana bakhe bashiyeke phaa but umkhwenyana wakho uyajika bengumntana uyabazi busa wakhwenyana asiyazi kuyamnyekisana wanyeka ko a legal command what's disobedience iziphumo zangamalini ngoba kuthiwa isenjalo nangoku eko yakhe she was delivered but not detached ndike ndeva ezinto zifakwe into kuthiwa i-attachment that attachment detached opposite kama she was delivered uGenesis 19 verse 15 uthi she was delivered but not detached umzimba wopha the body is here with me but the mind iba ayekile uphumo ngokwesiko kodwa ingqondo yayipha omama notata nosisi attachment you may be driving that car ube unayo kodwa une-dream car ukafiki kuyo akwenza uthixo ufike ngenye imini kuyo attachment bomama sine-attachments nakula drawer ye-underwears sine-attachment nakula ndawo ihlala ihead sine-attachment nakuyivloda ukuthi le hayi amanxeba leyo leyo kaloku yeyaxasha sinomama sidla ngokuthi ootata bayakwazi uhlamba imoto ayihlambe uthi siyathanda sathi hayi ndiyeza mhlawumbi imoto yakhe athafubona noba ingekuzolo le mhlambe ewe ubona uba there's an attachment ndike ndathi ndizenzela umzekelo apha ukuba le attachment because she was attached somewhere landlu yakhe khona into nokushiya indlu yakho ethenteni sulumke namhlanje xa ungena kulandlu yakho uyibona uyayazi mos bazinesitena sasimali kodwa please Lord detach me from it yasike ngaphambi kwakho kulodrobe yakho uthi ndincede Lord ncede Nkosi yami jonga abantwana bakho uthi ncede baba baba Nkosi yami ncede Sathana ndiye attachment sikhuluma zezinye zezizathu ezamenza wathini wajonga ngasemva Suloy. She disobeyed a small command ukunyeka a small command yamthinta wasisimo setyuwa ithi iBhayibhile usephana ngo uyityuwa ufumana ideath ngenxa yokanje kunyeka again she loved the world more than deliverance she was delivered obanjwa ngengalo ngokubona bakhe dance delivered ophuma isango lako kwabo ophuma isango lesixeko obekwa khafa mcinge ke ngoku uThixo kodwa ngithi bangasandi uThixo mina ngonakala ngoba uyaqikoza ulothe bawugqitya kuthiwa nyuka nentabeni uthi hayi yho entabeni hayi masivumele sino kule town le izowaka so hare lesixhosa utshintsha into uyazi litsohare naye yayizawutshisa but izulu layithoba iemere loba okay hayi kuyabhala uyena tsohare kodwa isatsohare yayizawutshiswa nayo kuba konto yayiyo yathi ngenxa ufuna ubaleka lapha wayijonga intaba athi yho intabeni yayi sivumele sibheke tsohare because lo ujike wasisimo setyuwa ifamily yakhe yabheke tsohare kodwa xa ulifundile ibali uligqiba baphela beyohlala phaa entabeni eMgqolweni wasingade sinkanise lifana nxa libanele kayo bavunyelwa babheke tsohare but isiphetho nesigqibo bawuhlala phaa elantini emiqolondeni and bafika phaa benza izimanga ezingathandeki ngoba uma meswelekele endleleni nje utata ne-girls ofika phaa bafika i-girls zenza into engeyiyo kodwa ke injongo le babethi benzela yona mna ngathi ndiyayiva iyaphela imbewu izawuphela babehambisa ifamily 3 ukuba ibranch kalothe mayiphume
apha kulo mnasika zange bayenze babengayo andazi Yehova ngithambisana uYehova naye. She loved the word more than deliverance. She became a warning and not a witness. Ukuba uyafunda kuGenesis, kasifundele Genesis 19 verse 26. 19 verse 26. Kodwa umkakhe esemva kwakhe wakhangela ngasemva waba insika yetyuwa. Thina amaXhosa kakade umama wabe emva kwetata. Ngokwesixhosa sesintu. Ngoba utata unentonga funeka yonke into ingozi zapaqala kunye. Babehamba lo hlobo. Emva kwakhe mhlawumbe utata ngewayenqindi lemhlaba. Wanyeka ebona uba andibona nakutata. Asikho coming John. Wanyeka kwathi basisimo sethu. Then uLuka 17 verse 32 athi yena she became a warning and not a witness. Before sifunda ngayo namhlanje engamandla kaThixo kaKaisari. Luka 17:32. Luka 17 verse 32. Khumbulani umkalothi. Uyiwarning namhlanje kayo witness. Uyiwarning namhlanje kuthiwa the only escape is wholehearted following. Luka 17 verse 33. Siyathandaza uThixo asiphe ukuba lapha sonke ingqondo yethu othe wafuna ukusinisa umphefumulo wakhe wolahlekelwa othe wawulahla yakulondoloza. Lo mama wayemele ba ubelapha wonke umyeni wakhe nabantwana bahamba bayivuyela into singa aphuma i-attachments badetach basishiya ngasemva ephumele impahla zabo ezibasikileyo. Izulu lisifuna sonke udla ukuthi inhliziyo inamagumba amane ewe kuthiwa ke noba unikele ngalamathathu elinye uzishiyele ukuthi lelame you qualify for hell. And akukho umuntu phakathi nendawo. I-choices esenza every day sisenza sibe necala. Ubuthi uphele phezu kwecingo uthi bawusashumisa icingweni lendawo. Akukho kuba secingweni bazalwane nina. Uzawuwele into akukho umkhwelo ocingweni. Lot's wife was pulled out but her heart never left. Physical separation and spiritual freedom. Ithi ke ngoku into ezakuwe sesitshilo mos uba wayephumile kodwa wayengaphumanga. What are you physically living but mentally rehearsing? Like ndanetshomi eyayipha iBethel senza ubufundisi umfundisi osepension legugu usistudent esifuna ukwenza ubufundisi cha akanayo imali akangowalapha sengumfundisi cha ufuna ukongeza abroad. So kufika ke ngoku ufumana ischolarship sokubana cha kufuneka kube ngumuntu otshatileyo kuza qualify waqualify ngento yonke cha akatshata wakhawulezisa wathini wena tshata umtshato babemtshato lehamba ngolwesine ngoshiya wena afona itshomi yam wathi hey ngoku ndigqibile ziyabuya ingqondo nami ngike nditshatile. Wachata wayengathethi loo akasabawula ubuya athi hayi ndanti asa-understand ewe iseyiphela wabuya wathi pray with me ndimthanda andithanda and okwesibini amthandi nje andiyibhaki uba yintoni engathandekiyo. That praise God. Ntoni engathandekiyo andibona apha mhle uthandi Yesu uyandikhuthaza ukumfundisikazi mane bheka apha izangelelo andandingathandekile inoba yile ndlela ndenza ngayo kodwa ngoku bagugile bahleli kunye wathi akalazi yena elibali akalazi elibali uyazi baqa ngumhlobo wabo bazalwane
uthixo wholeheartedly uyasifuna kunjani nje ufuna ichoice yethu sidla ngothoke xa siyala igirls zethu sithi suzifaka mntanami akutshate ekuleka ngoba wow ndinake ingudana yiyo le because ndingazazi uba ndiyaphi kule ndini ndayiva nje uba izibani the command was simple. Do not look back. Small obedience reveals true allegiance. Malunga ACS